Te Kajwaltike ja' ya sk'an te contento ya xkuxlejotike. Ma ja'uk la yak'bot te jkuxlejaltik yu'un Dios te ya jmel ko'tantike. Ma ba ja' la yak'bot te jkuxlejaltik yu'un Kajwaltik te ya x-ok'otike. Te balumilale bayel bin ya spas ta jtojoltik. Ya sk'an libre ayotik, libre ya xkuxajotik, xbejenotik, chikan banti ayotik, ay te mach'a chopol ya'telike, ay te mach'a xmilawanike, mach'a x-uts'inwanike, pero ma ba ya staotik teme ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ta banti Salmos 37:1 yal te a: Ma me x-ilinat yu'un te mach'a chopol yo'tanik. Ma me xti'tonuk awo'tan yu'un te mach'atik chopol ya'telike. Te ma mach'a chopol ya'tel kawile, ma xju' awu'un ja'at te kajelbe yo'tane. Teme xba ta tojobtese, ya yutat o ya slabanat o ya smajat. Mayuk bi ya'iyik awa'iy, bejenan, ja' xapas te bin lek te ja'ate. ¿Bi yu'un, hermanos y amigos? Como spisil me te bin ya jpastike, ya me xcha' sujtalel ta jtojoltik. Teme ay bin lek la apasbe te yan ants winike, ja' te bin lek la apase tiene que ya sujt tal ta atojol ek te bin lek la apase. Y ja'nix jich teme ay bin ma lek la apase, ochat ta yakubel, ta stujunel droga, ta stujunel bin ma lekuke, tiene que ya sujt talel ta atojol euk. Teme la awa'iy elek', ay bi ya xch'ay awu'un euk. Teme ma mach'a la akoltay, te bin la awak'e ya me xcha' sujt talel ta atojol. Ya sk'an ya xk'ot awo'tan te ley yu'un te Kajwaltike, ja' yu'un ma me xu'tetuk, ma me x-ilinat yu'un te mach'atik chopol ya'telike, como ya me stojik euk te ya'telike. Te mach'a ma ba k'ux ya ya'iy sme' stat, mach'a ya skontrain sme' stat, seguro ya xcham, ma ba ya xmamaluk, porque jich la yal te Diose. Te mach'a ya milaw, milel nix ya ya'iyix laj euk. Ja' yu'un ya yal ini, como ora ya xtakij jich te bin ut'il ak, jich te bin ut'il yaxal ja'mal ya me xtakij te mach'a chopolike. Nopa awa'iy, pasa tebuk a te snopojibal. Ilawil te mach'atik mero k'ajk'ike, mach'a buen bolik xchi ta jlumaltik, te mero k'ajk'ik, te ya stoy sbaik, te ya xmajawanik, ya x-utawanik. Ma xmamalubik. Sea ants o sea winik, te mach'a xk'ajk'awet, ya xmajawan, yut yan, slaban yan, stse'lay yan. Ma ba ya xmamalub, ach'ix to a o kerem winik to a, ya me xcham bael, porque jich la yal te Kajwaltike, ya la xtakij jich bit'il te yaxal ja'mal, jich bit'il te ak ya xtakij, ley yu'un Dios. ¿Ba xk'ot awo'tan? Jojk'obeya te amamuche o te apapae, amama. Jojk'obeya awa'iy, jalbeya: mamá o papá, abuelito, mamuch, chuchu'. ¿Ay bal awiloj, ay bal ana' mach'a mero chopol winik, chopol ants te kuxul to ini? Ya yalbat ma'yuk tutil, ma'yuk. Te mach'a chopol ya'tele, mach'a ma ba laj me ta ora, ma me ba jalaj skuxlejal, porque smandar me Kajwaltik, jich la yal te Kajwaltike, ja' yu'un ya sk'an ya xk'ot awo'tan chikan banti ayat, ta Estados Unidos, ta México, o ta banti acomunidad, ta banti paraje, misma ley yu'un ants winiketik ta pamal balumilal. Chikan ban a xbotik. Xbat ta banti norte, xbat ta yan lado ini, siempre te respetoe vale. Lek awo'tan, vale. Sk'uxul awo'tan, vale te a. K'onix tal ta banti frontera, bayel amigoetik tey ek a, bayel hermano tey a, kabetik jun abrazo te hermanoetike. Te liw ayat ta banti ayoni, liw ayati, ya kabat jun fuerte abrazo, mi hermanito, mi hermanita, Dios te bendiga. ¿Cómo te voy a desear el mal? Ko'tanuk te lek akuxlejale, ko'tanuk te lek ya xbajt akuxlejale, manchuk ya xk'ax awokole, pero hay veces jo'otik nix ya jlejtik te jwokoltike, ocha ta buen bojlobel, no me importa bin kochel, te yil sba, ma jichuk, ma xana' te ley yu'un te Kajwaltike. Bin ya xk'ot ta pasel teme yo'tik ya jtsak jba jcarro, ya xbeenon ta banti pueblo Ocosingo, ya jal te a, may bin kochel, ya xboon, ya xboon. Teme ay rojo semáforo xk'axon, teme mach'a xbeen ta calle xk'ax ka'be, teme xchone. Pts'inax chukulonix. Skaj te ma ba jna'be skuentail te ley yu'un te jun puebloe, ja' to ba te ley yu'un Diose. Ay semáforo, ay me tsaj te luce, ya jtejk'an jba, yax, ya xk'axon, ay mach'a solel k'axan. Ay respeto, ja'nix jich li'i ta bayuk ban ya xbootik. Ay awa'iy ta banti Salmos 37, versículo 3. Ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová sok pasa te bin leke. Cheb te a te consejo me ine. Sachibal, ja' ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová, te ja' te ya ya'bat awe'el te Kajwaltike, ya sle te bit'il ya xkuxajat te Kajwaltike, tojol nax te k'ax bayel ka mel awo'tan yu'un te bit'il kuxulate. Pero te consejo yu'un te Kajwaltike ja' ini, xawa'iy me te consejo básico yu'un te Kajwaltike, te mero sjachibal te consejo ya yal: sok pasa te bin leke. Spisiltik jna'ojtik te bin leke sok te bin ma lekuke. Mayuk ni jtul ants winik te ma sna' te bin leke o te bin ma lekuke, spisiltik. Ja' nax chambalametik stukel, ma sna'ik te bin leke sok te bin ma lekuke, como chambalam stukel. Ja' yu'un te caballoe ma sna' te bin leke sok te bin ma lekuke. Ja' yu'un te jun caballoe ma ba ya sle smul te caballoe, ma ba ya xchuj ta cárcel te caballoe, como ma sna' k'inal. Ni ya sle smul ta stojol Dios te caballoe, como ma sna' k'inal. Yan te ja'ate, yak ana' te bin leke sok ana' te bin ma lekuke, ana'oj. Ya jpastik justificar o ya kalbetik: ah, pero ¿qué tanto es? Junax. Jun vuelta ta jun ja'bil mayuk bin spas. Una vez al año no hace daño. Yak apas justificar o yak akuy ta lek te bin ma lekuke, pero ta banti awo'tan, te ach'ulele, te apensare, ya yalbat te ma ba lek te bin yakat ta spasele. Ya yalbat te conciencia ku'untike, te la ya'bot te Kajwaltike, ya yalbotik te bin leke sok te bin ma lekuke. Yu'un te Diose yo'tanuk ya skomat, yo'tanuk te ma sk'an te ya xk'ax awokole, pero jo'otik te ma ba ya jnuch'untik te smandar te Kajwaltike. Ja' xapas te bin leke. Chikan banti ayex, teme ay mach'a ma lek bin ya spas kawile, teyuk a. Pero ja'at, ja'at atukel pasa te bin leke, como teme la apas te bin leke, lek ya xbajt akuxlejal, lek ya xk'oat ta stojol te ants winiketike, y banti bayel sk'oblal, lek ya xk'oat ta stojol te Kajwaltike, lekat ta sit te Kajwaltike. Yan vuelta kal jun mensaje, yan vuelta. Bin ut'il ay a, ay awa'iy, bin ut'il ay a. Lajel to awa'iy labanwanej, lajel to awa'iy uts'inwanej, lajel to awutbel yan. Y ya laj kawal: Kajwal, a'bon bendición, xchiat la. Si lajelot ta uts'inwanej, lajelot ta utaw, ta slabanel yan, ya laj ak'an bendición. Ta Primera de Pedro 3:10 yal tey a, ta 11 y 12. Ya ya'iybe sk'op Dios te mach'a toj ya'telike. Yan te mach'a chopol ya'telike, ya sk'ej sit te Dios ta stojolike. ¿Ya xk'ot awo'tan? Aunque ka k'opon Dios, aunque ka kejan aba ta lum, pero k'alal ma ba lek awa'tel, ma ba ya ya'iybat ak'op te Kajwaltike. Como te Kajwaltike t'ojol sit ta stojol spisil te ants winiketike. Ya yilat te Diose. Ya sna'bat aba te Diose. Mayuk banti xju' ak'ej aba ta stojol te Diose. Ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová. Jich ya ya'bat te bintik ya sk'an te awo'tane. Mero t'ujbil te sk'op Kajwaltik, hermano. Wen t'ujbil te sk'op te Kajwaltike ta Salmos 37, verso 4. Ak'a smuk'ulin awo'tan te Jehová. Jich ya ya'bat te bintik ya sk'an te awo'tane. Bin ya sk'an awo'tan. Deleítate a sí mismo en Jehová, y él te concederá las peticiones de tu corazón. Te jayeb li' ayexe, ay yakex ta yilel transmisión. Cheb consejo. Ak'a smuk'ulin awo'tan te Diose. Y schebal ja' xapas te bin leke. Y teme jich la apase, ya ya'bat te bintik ya sk'an te awo'tane, xchi te sk'op te Kajwaltike. Ay smuk'ul awo'tanik. Kajwal ya' sbendición ta banti ayex. Ta banti ayex ta a'tel, banti ayex ta bejel, banti najinemex, teme ya ya'bex te bendición a te Kajwaltike. Ak'a smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Sok pasaik te bin leke. Yan to vuelta.